Людмила Егоровна. Так, директор музыкальной школы Антон Еремей Герасимович. Зам директора дома-интерната и престарелых Иванов Николай Иванович. Так, начальник пожарной службы Александр Петрович Егоров. Землестроитель Сунтарского ЛУСа у нас тут работает Павлов Иван Алексеевич. Так, директор спортзала Павлов Иван Климович. Таксодермист единственный вот здесь, в Сунтарском улусе, в Ильюйской зоне, Макаров Анатолий Данилович. Директор ТОВ «Кырыс» Герасимов Владимир Васильевич, директор муниципального предприятия Данилов Александр Капитонович, ВХХ. Так, директор мясомолкомбината Акимов Прокопий Степанович, директор Сергеевской региональной экологической музейного центра Кирилл Николаевич Федорович, так, замдиректора этого музея Галина Борисовна Андреева, дочь Андрея Бориса Николаевича, замдиректора МГС комплекс сад школы Валентина Петровна. Начальник ветучастка ГЭС, заведующий ветлечебницей Иванов Григорий Адамович. Он наш ветеран Иванов Егор Гаврилович, директор спортзала Уар Валерий Павлович, спортшколы. Понял. А вы кто? Спортшкола. Да. И все. Это меня все, наверное, вчера, после вчерашнего собрания вы уже знаете, наверное. Так, сейчас вопросов. Давайте с кого начнем? Ну как у вас живется-то? Так к рынок, к рынку переходим. Сейчас положение такое. Жители. Так он сразу Так. сказал, что раньше хотел за миллион купить 10 машин, а теперь ему за миллион этого не получается. Сразу сказал. Так. Иван Григорьевич, давай, слово тебе. Да? Ну, живет, Дает. ну, живет хорошо. Дает, видишь, сразу. Вот этому дадим слово. Кто хочет, пусть берет слово. Не командует. Ну, Он все равно Власть такая. Ну, давай своему вот. Вот так вот. А у него нет, у него нет вопроса, у него все хорошо. Там все решили. Давайте ЖКХ, правда, послушаем. Да. Самый больной вопрос везде. У нее 88 человек работает. Я вот Да. в Сергее работаю директором музыкальной... Это, Вот, вы скажите. Так, музыку все надо делать, правильно? А вы тут самое, правильно, уже молодец. третий год. Мы тоже под музыку. Ну, у нас предприятие дотационное. Получаем из бюджета где-то 80%. Остальное, ну, население дает вообще... Сейчас от населения поступает денег мало за услуги, за баню и за водовоз. У нас на наличии имеется где-то на балансе 12 единиц техники и отапливаем общественные здания, школы, больницы, все здания. У меня на балансе 12 котельных. Ну, из них два крупных, остальные там более-менее, ну, средние и маленькие котельные. У нас проблема заключается самое, что я вчера был на встрече в 7 часов, там сказали, что подвоз угля в Джабарики Хая приостанавливает. Нет, нет, нет. И будут... Так не сказали, но так не надо. Ну-ну. Ну, примерно так сказали. Резко. Будет так. Резко, по-моему, так не надо, наверное, делать. Это комбинатский уголь, уголь молодой. Если это будут поставлять уголь, у нас проблем больше будет. Это котельные перешли к нам от коллективного предприятия, ну, от совхоза Ергейск. Все старые котельные мы кое-как подремонтировали и сейчас отапливаем здание. Ну, пока сейчас даем оптимальную температуру, но с годами, если ремонта не будет, нам будет очень трудно отапливать здесь здание. И в основном у нас проблема с техникой. Техника у нас тоже перешла от коллективного предприятия. Все старые техники. И нам бы хотелось, чтобы район, улусная администрация, ну, выделила средства, чтобы закупить технику. Или как-то это централизованно решить этот вопрос о выделении техники. Ну, это решает вопрос. У меня работников где-то около 100 человек работает у меня. Ну, это в основном договорники зимой, а летом я постоянно держу где-то 60 человек. Да. Министры финансов что есть? Ну, пока, в принципе, определить так, что нам задают сейчас вопросы, мы отвечаем. Только Сейчас иначе. проработали с коммунальщиками. Только иначе. В принципе, по коммуналке пока у них ситуация такая, что 80% мы даем дотацию. Семь раз даешь деньги, потом говоришь, нет. Куда приехали? Куда что Я знаю, если ездить, и так и А государственная. Почта, да? Эн билиһэни улахан эбит ылар. Жерде хетте берген мой. Туох тиэт-тиэт. Первая школа. Мин суттаахтан туохтан Ньурбаҕа көтөөрү мөркүнэ куттар Мэлгээйигэ үчүгэй уопуттаах олороллор Икки этээстээх бастакы Арендалар. Төлөппөккүн? Төлөппөккүн? Иккистээн тахсарга ыһыллыа, ыһыллыбыта. Эрдэ киһини. Бактериябыт саргылар онон кинилэр. Урут төрдөн миллион бирэ диэн буолбут. Администрация Администрация электроэнергияны уонна оттукпутун көмөлөһөн олорор. Саамай Ол самое главное ол саҥа сүбүкэлэрин ылбат. Сейчас поедем смотреть мы сюда, вот сразу поехали на вот. Климат тахсыбытынан биир ый полбуйан бэйэм завуч Оскуола маҥнайгы уонна иккис устудьуонунан үлэлиир. Маҥнайгы устудьуон начальнай кылаас буолар, иккис устудьуон тохсуска дылы, үһүс устудьуон онуттан 11 кылаастар диэн. Оскуолабыт быйыл сүүс сылын көрсөн улахан үбүлүөйдээх оскуола буолан олоробут. Бэйэбит туспа традициялардаах, үчүгэй традициялар бааллар. Манна конкретно манна кэпсиир буоллахха, туох туруорсардаахпытый, туох баалларый Оскуолабытыгар барыта биир чүччү оҕо үөрэнэр тустуу сеттон чучуутал. Бу оҕолорбутуттан сеттон сеттударник уонна отличник баар. Инньэ гынан качествобыт арый 37%, ортото үөрэххэ тээһэммит 68% чэпчэкэ. Биһи оҕолорбутугар бу саҥаны үчүгэйи киллэрээһиҥҥэ биһи оскуола республикаҕа авторская школа, ол аата маҥнайгы уступен оскуолата республика школа года диэҥҥэ киирбитэ хаҥаны киллэрээһиҥҥэ уонна национальная школа концепциятын олоххо киллэрээһиҥҥэ бастакыннан киирсэр. Отто быйылгыттан бу оскуола биһиэнэ школа комплекстаах диэннэр ааттанна. Тооманный диэтэххэ биһиги түөлбэ диэн программаны ылыммыппыт. Ол түөлбэ программанан оскуолаҕа киирэ илик саастаах детсад сааһыттан түөлбэ сааһыгар дылы бу биһиги бэйэбит түөлбэбит, бэйэбит ыччаппытын оскуола бэйэтин иитиитигэр ылынар диэн оннук сыаллаах программаны киллэринэммит бу биһи үлэлии хамныы сылдьабыт. Манна тарычча бу биһи хаста салаанын өссө эксперимент ыытар национальная программа диэн уонна киллэринэриччэбит это маҥнайгы устудьуоҥҥа хаһыста үһүс сылын ушу үлэлиир айылҕа киһи уонна айылҕа диэн олор. Ото үөһээ кылаастарбытын үөһээ устудьуоҥҥа биһиги бэһис төрдүс сылбыт буоллар Профилларынан үөрэхтээһин диэн бу маны наһаа биһи хайҕаан сылдьабыт. Үөһэ кылаас оҕолоро улаата инники профессияларын талалларыгар сөптөөх кылааска тутулларга тарҕананнар үөрэнээччилэр биологическай диэн, математическай диэн, гуманитарнай диэн уонна общеобразовательнай. Ити оҕо исписээлинэһин таларыгар сөптөөх үчүгэй эбит диэн биһи быһаардыбыт. Сөп коллектив. Маны эттэххэ, бу учууталлар туох күүстэрин ыччаты иитиигэ үчүгэйдик структуранан үлэлииллэр эрээри, биһиэхэ кэккэ ыарахаттар бааллар. Ол курдук биһиги биэс куорпуһунан тарҕанан үөрэнэ сылдьабыт. Куорпустарбыт наһаа эргэлэр үөрэнэр куорпустарбыт. Сорох оскуолабыт 47 сыллаахтан тутуллубут оскуолалар тураллар. Сорохторбут саамай кэнники тутууба 67 сыллаахха барбыт оскуола үөрэнэ сылдьабыт. Оскуолабытыгар биирдэ даҕаны капитальный ремонт бара илик. Бу кэнники тутуллубут оскуолаларга үөрэнэр услуобуйа оҕолорго наһаа ыарахан. Оскуолаларбыт икки-үс корпуһа тэллэй буолан тураллар. Манна биһи өскөтүн доруобай уонна үчүгэй ыччаты иитэр буоллахпытына биһи оҕолорбут бу маннык ыарахан услуобуйа үөрэнэ сылдьалларын түмүгэр даже тараҕай буолааһын түбэлтэлэрэ аллергияттан, тэллэйтэн аллергиялаан оҕолор тараҕай буола түһэллэр. Онон бу саҥа оскуола тутуллуутун туһунан боппуруос туруорсуу хас да сыллаахтан хас да депутатка туруорсуу барбыт эрээри, саас оскуола проега эмиэ киирбит эрээри, күн бүгүҥҥэ дылы бу кыайан туолбакка турар. Онон биһиги коллектив оскуола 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 бу таас оскуола тутуллара буоллар биһиги үлэбит өссө үчүгэйдик тарҕанан кэҥээн барыа диэн этэбит. Итиэннэ учууталларбыт биһиги сектуонча учуутал баар, ол учууталлартан орто саастаахтара 45 саастаах буоллулар. Эдэр учууталлар кэлиилэрэ олох аҕыйах, потому что бу олорор условия, учууталга олорор условия биһиэхэ эмиэ мөлтөх. Учууталлар уопсай үксүлэрэ олохтоох буоланнар, чааһынай дьиэ туттаннар кэлии дьоннорго, бу кэлии учууталларга, холобур, биһиги уопсай дьиэлэрбит эмиэ наһаа эргэлэр, наһаа тымныылар, инньэ гынан учуутал мантан инньэ кыайан кэлэр кыаҕа суох. Бу олохтоох кадрдар үксүлэрэ пенсияҕа таҕыстахтарына. Тараҕай оҕолоох, фортификалаах уох оскуола оскуола буолбат. Ото билигин пока кадрдарынан биһи толорубут, ол гынан баран дьэ орто саастаах учууталларбыт биһиги Аны инникитин маны эмиэ толкуйдуохха. Мин ити бордоҥҥо сылдьыбытым этэлсэ биһиэхэ проблема суох дииллэр. Дьиэ биир туттан бүттүбүт, биир усталар буола олохтоох Олохтоох дьоннорго тахсытена бар пенсияда хантыллар дьоннор кэлэр. Саҥа учууталларга бааза баада. Олорор дьиэлэр. Уопсай. Үп-харчы буор. Быйыл Олохтоох учууталлартан тутунан киирдэ биир учуутал. Биһиги ити саха били банна былырыын оту биир сэрээри биэрдилэр. Учууталларга анаан минэн Оту биир минээри Саха Билии-баантан биһиэхэ кырдьаҕас учуутал чааһынай дьиэни атыыластан тугар 5 мөлүйүөн ыллым диэбитэ. Көрдөһөн заявление хурусталлартан оттон Профсоюзун киирэн хлоп биир заявление оҕо Проблема харчы буолар. Почему-то нашим учителям тогда выделили всего 5 миллионов в нашей школе. Я не знаю. Ну, Михаил Ефимович, Я говорю, вот Били-банк, например, мы тоже являемся проводником денег Били-банка, стипендиат 12 учителей есть. А жильем, жильем мы вообще миллиард с лишним по линии САПИ дали. Дали, да? Сунтарскому Сунтарскому Миллиард Миллиард с лишним. По линии САПИ. Мы тоже Ты уже переводишь по-русски. Два с половиной, двух нет. Где-то. А он по-русски, он не переводит. Итиэннэ туран ортоку биһиги инники сурукпут диэн быйылгы дьыл эдэр ыччат сылынан биллэрит. Ол туохха биһиги бу каникулга мустаммыт педколлектив мустан бу маны биһиги дьүүллэстибит. Дьүүллэһэн баран программа, улууска программа оҥорон киллэрбиппит. Лука Егорьевич баран хаалан ол программатын манна дьигинэн выступайдыахтаах этэ. Инньэтинэн ол программабытын дьэ киллэриэхпит уонна оҥоруохпут. Оҥорон уже тоһумарын оҥорон түһэрбиппит. Уонна үчүгэйбит диэн оттон үчүгэй кэпсии турдахха элбэх үгүс үчүгэй традициялар, үгүс элбэх үчүгэйдэр бааллар. Сайын биһи хайын би эппиппит курдук күрбүт саһыла дуу биһи чэтиийдиэхтээхпит. Кыайан үрэххэ киирбэт оҕолору манна кэлэннэр үлэлэр-хамнастара суох сылдьаллар. Олох улахан болҕомтону ыытан биһиги сайыҥҥы кэмнэргэ буоллун, күһүҥҥү буоллун, вот үчүгэй туора үлэни ыытыахпыт диэн былааҥҥа элбэхтэр бааллар уонна иитэ таһыддьабыт. Ол курдук сайын производственнай бригадэлэр, лааҕырдар, уонна пришкольнай учаастак диэн сүрдээх дохуоттаах учаастактаахпыт. Вот онно олорбутун хабан биһиги төһө кыалларынан үлэлэтэ сатыыбыт. Ыччаты кытта үлэ оскуолаҕа барар уонна өссө да үлэлиэхпит диэн бигэ Ити саҥа ааттар диэн хамнааһын баар. Уох биллэҕэ. Аҕыс оҕобут биһиэнэ границатыгар таххаһыччыбыттара, биир тылга икки оҕо үөрэнэн киирбит. Онон бүтэрдэр эмиэ холобур правительстводан манна дьоннорбутаан махтанар оҕолорбут Сапи диэн тэрилтэни билэҕит? Бэйэтин холобур туохтаҕына туохтар билии бааны билэбит ол гынан баран ол дьиэ туттааһын иҥэ ити өҥөтүнэ холобур биэрэр болтугар Биһиги биир тыһыынча учууталларга стипендия олохтоох. Ыйга биэстимэ. Ылбыттаҕым. Биирбэт хас учууталлары? Биһиктэн күөт. Ыйаайыларда. Ыйаайылар. Учууталлар сэргэн анааммын биирдии мөлүйүөннээх хас биирдиигитиэр. Хотоно десетин. Ото төһө билиннэ? Билии баар. Они через раз добили. Счет. Не все. Это банк. Банк. Ой, дьылга аан дойду үрдүнэн олимпийскай хамнаһын саҕаламмыт. Ну вот они дивиденды по акциям передавали. Спортивная школа Через нас. Просто мы проводили. Как говорит, спортивная, музыкальная школаларынан баран онно дьарыктаналлар. Олорбут устууга бу киэмэр баран я бараары сылдьаллар, биһи оҕолорбут хаста көрүҥнэрбитин мөккү кэллилэр. Кикбоксинг үчүгэйдэр уонна тустууга. Биирмэ чемпион баар Россия, Сибирь. Спортивная школа директора манна олорор точно данные Оны тула кэтте. Это биһиэни школа туруорсар тутууту. Тоҕо тоҕо кыл көмүсмэтээх. Түтөттүгэр биһиги эмиэ үлэлэтэбит. Быйыл холобур биир оҕо баар, Яков Марьяна диэн. Яков Марьянабыт пока бу полугодия эмиэ барта киспирин аһыйдьар, тоҕо бутун бэлэмниэхэ иһдьэр. Урукку дьылларга оскуоланы үс сылын ара көрө хүрүн көпсүтэнэмит бүттерэ бааллар. Я просто вижу, что те ребята, которые нас учились сам, Сиһиригэр учууталлар үбэ-ахсаан үрдээбэт. Холобура диэххэ, примерно биир оскуола үлэһитигэр икки оҕо сылдьар. Икки оҕону сакыйан, күөтү бэлэмнээн, түмэр даҕаттан айыннарыахха эбит. Оройуон бюджетин 402 биир салаа, 402 Биир үтүнэ кыһамньы баар курдук икки Эпилепсийдэр игин аһаҕас класстар бааллар, физмат класстар. Сделали инъекцию, ничего не было. Больница даже САПИ 162 миллиона финансируется. Туох тиийбэт. Требования үрдүк үрдүк болор. Үөрэххэ киирээһиннэр көрсөхө биһи Я тоже не самый Онон баары биллэ требования Мы фиксируем по документу. Мы не даем просто из этих всех говорят, мы наверное, Оны төбөтө баар буолбут үөрдүм. Балаһыанньа уларыйда. Оскуола уонна үрдүк үөрэх. Наука диэн. Онто көрдөххө учууталларбыт өрө тардынып Тиэһин учууталлар. Куоракка 35 түөрт оҕо биир учуутална буолсун. Качество Аҥаарыттан ордук куорат оҕото киирэр. Бүтэрбит оҕолор аҕыс оҕо үрдүгэр идэлэрэ үксэ туохха экономическай этиктик. Түөрт оҕо экономическай этик. Хас оҕо бүтэрбит? Түөрт. Түөрт Аҕыс эрэ. Орто үөрэххэ 13. Уонна биир учууталлар боппуруоспут хамнаска. Хамнаска кыайан кэлбэт. Декабрьдаахны ылаликпит хайын буоллаҕына уоппуска баран бараммыт холобур бэс ыйыгар уоппуска баран бараммыт сентябрь сыыйда тиэрбит буолбуппут уоппуска Бүтэ харчы Оны учууталларга Икки учууталлар үлэһит буолар оскуола кэргэннэр икки учуутал буоллаҕына килиэ була харчылар Оннук түбэлтэлэр бааллар Проезд эмиэ көрүллүбэт. Также настолько не Хамнаспыт Наоборот. Решается за счет за счет. Булгахтыгаларбыт өртүлэрин 16 чаастаах учууталга мөлүйүөн бүүс курдук. За выслугами диэн түннүк ополитикдаан. Уота бүтүннүү ааҕылла мин уопсай илиигэ олорумман Он часка, да? Он кем норма. Он часка. А если 20? Нет, у нас нет 20 часов. Ну, 18. Кэтэх сүөһү кэтэх сүөһү Лептович. Манна баар дьону билиһиннэрдилэр да. Манна үпкэ астаах дэннэр баар Общественный төрүккэ директор Саамай главное, оҕо маннык кыра залга дьарыктанаабыт залга постоянно оҥоһуйда оҕолор бэйэ туста баардаланан кыра контактный зал туоха диэн арайын таайбыппыт. Администрация көстүөкүлэринэн, шиперинэн көмөлөһөн Янаман олох администрация техникин өттүнэн көмөлөһөн бүтэргэ онон баран туохта билэ таһыттан ылархаччы суох. Бу Олимпийскай туоларыгар диэн Тиникке саамын илаһатар Спортсмены, они сильно здоровы, сами. Я, например, в банке, в принципе, спортсмен. Онон оҕолорбутун кытталлар. Ааспыт сылга Руславы куораттан диэн куоракка оҕолор баран сиэтлэхсэйитигэр тоҕо ситиэхтээҕиттэн киирэн республикаҕа бу кэлиэ баран иһиэ. Вот Буолар буоллаан Россия чемпиона тиийбит. Администрация автобус автобус Конечно, бу категориялаах уоппардын устунан тыаҕа Онтон Уонна билигин барарга мероприятиялар Генеральный директор Кыахтаах оҕус киһи дииллэр дии. Оннук Дьокуускайга барааннахпына, ол дьоннорго үүрэ харчы көрсө, ол республикатыгар оҕолору ыытар буоллахпына, эмиэ постоянно билигин көмөлөһөр дьонно постоянно көмөлөһөхтөрө, отуран сааркаастахтына баар Онон бу спортивное мероприятие уонна барарга Төһө буолар ороскуоппут? Уохтуойди республика күрэхтэһиитигэр Россия күрэхтэһиитигэр барыыгыт. Ол Вот өйдөнөр. Спортивная школа тутуутугар көһөрүллүбэттэр. Хамнастары иитиллэр. Пенсионный налог буолбата. А какие налоги в спортивной школы? Подоходный налог тут нет. Подоходный налог, да, физических лиц. И пенсионный, естественно, фонд, он занят. Он и зарплаты. И фонды. Зарплаты, Отчисления. 101 миллион зарплаты и 39% бюджетных фондов, 145 миллионов уходит. И 180. Большую долю фонды занимают. А где у нас Василий Михайлович? Он улетел? Да? Onun kaç чемпионы? Ол Хас спорт көрүҥэр? Они нас побеждают. Что? Бастакынан туран Михаил биһиги төрт коллективатыттан онтор фиттарааттарыттан махтаныахпытын баарабыт. Калакина Кристина Федоровна Илдрахлахан кытта Швейцария таххан дибитэ. Бу манна таххаммарын оҕолорбут бороста сырайдыын харахтыын таҥастыын хапсынулар кэллилэр. Ол улаханнаадылар бу башы политиканы хөп көтүтүһэ правительство президент өтүттэн туалета ханна именно атын омукка таххарга биһи амастаан культурабытынан таххарбыт этенаадылар. Биһи традиционный культурабыт сайдыытыгар баша атын дьоҥҥо кытаасылык улаханнаадылар. Ону өйдүүрэ бүккет үчүгэй биһи онно мен махтанабыт. Онно мин дьэ тугатиэх маарым нете. Степан Артемьевич народный художник бар. Бу киһи баша хахабыл культура традиционный культура аналлаах уруһуйдар уруһуйдатылар киһи. Бу киһи үлэлэрин итэҕэл хах итэҕэлигэн үлэлиир ученайдар тылларын өстөрүн кытта холбоон кинигэ альбом таһаарбыт киһи диэн улахан правительствонан хаччы үп-хаччы көрөн это просто хаха итэҕэлин хаха культуратын көрдөрөр туох баар прикладной да творчествотын ойуу дьүһүнүн творчествотын башы тылынан иһинэн культуратын бу киһи барытын биэрэр кыахтаах. Онно итиннэ улахан кинигэ таххара буоллар. Омуктуу хаста омук тылынан дьаһаныбыт. Ити бастакытынан. Биһиэхэ буоллаҕына музыкальнай школа 110 ойорунар. Ити оскуола ойорутар оҕотун хэттэ күммүт биирэ. Манна уон педагог үлэлиир, онтон биэһэ первый категориялаах, иккитэ высшая категориялаах. Итиннэ Калахин Августина Федоровна методист учитель. Манна буоллаҕына культура химия традиционно үөрэтэн таһаар биһи оҕолор ханна тиэллэр дии буоллаха биһи оҕолор ити культура колледж сылаайа бараллар оҕолор билигин икки оҕо үөрэнэ сылдьар культура колледж бары туохха сылдьаллар ити. Араас куорат иһи ансаамбылларга сылдьаллар. Үлэһиттэрбит эмиэ тиэм биир үлэһиппит онно тиэм үлэлии сылдьар. Уонна кини үөрэппит оҕолоро бу тыа сиригэр кулууптарыгар үлэлии сылдьаллар. Оттон художественнай кылааска бүтэрбит оҕолорбут тухаларын иһирдигэн икки оҕо үөрэнэ сылдьыбыт, онтон биирэ билигин уурайбыт Намҥа педучилищеҕа. Нэһилиэнньэ балаһыанньалаахпыт. Нэһил туора биһи туора үүтэн үөрэтэн таһааран бу нэһилэ обществоҕа туһалыыбыт диэн толкуйдаах сылдьабыт. Ыарахаттар бааллар этилэр. Онтон билигин арыйсаларыйан эрэбит. Тоҕо ханна бу олохтоох дьаһалта баһылыга Миронов Баштака өйүүр буолла кэлиҥҥи бириэмэҕэ. Инньэ гынан ити быйыл бэйэбит күүспүтүнэн 105 метр усталаах картина галереяҕа диэн анаан дьиэ туттубут бэйэбит күүспүтүнэн отупутугар 10 миллиону мин уонтан тахамы 12 миллиону хамнас биэрбэккэ сылдьан дьоннорбут. Инньэ гынан ыарахан таахтаҕына былырыын буоллаҕына Дьокуускайга бара сылдьан Софиполиска киирэ сылдьыбытым онно буоллаҕына Уурайан иннэ Куприянов Алексей Авдеевичтэн бэйэбит выпускникпыт, музыкальный школаны бүтэрбит, манна оскуоланы бүтэрбит. Алтынчы миллионы биэриэх буолбута. Маннык бэстэлии уоннуу миллионы. Иннекинэн кэлээтин кытта хаас уурайан ал. Ууратан аһыллыҥна уотаны туара табыллата буллар. Иннекинэн баша бохо туллан аллар. Бу киһи бэсээдэртэн быһаас эмиэ бара сылдьыбытым. Быһаас бара сылдьан Софияларга киирэн баран кыайан кэссэрбэтэхпэр кыайан приемнаатахтара. Инньэ гынан үп-харчы кыайан булбатым. Инньэ гынан ити дьиэ тутуутугар ити иэскэ сылдьабын. Манна буоллаҕына бэйэбит Хунтаар улууһуттан төрүттээх Николай Николай Титович живописец бар этэ. Маны бэйэлэрин эйгэтигэр үлэлиир дьоннор этэллэр бу саха Шишкина дииллэргэ кытаахта үлэлэриттэн көрдөххө оннук эбит. Өлүөн иннинэ үс сыл устата олох ынырык интенсивный үлэлээбит. Ол үлэтиттэн киниэхэ сүүсчэкэ үлэтэ баар. Этюдтар уонна бүппүт Москванан, Фрунзе куоратынан, Дьокуускайынан выставкалаах бүтүн үлэлэрин мунньан ол таһырдьа почти бырахпыттарын көрдүөттэн хомуйан икки төгүл барабын сүгэн кэлэммин онон били выставка тэрийэн турабын. Тиэһэн тиэһэн туоллахта туолла. Ол киһибит онно Аан бастан буһунтар улууһу бастакындан ити бэйэбит худуоһунньук үлэтин быыстапкалаатыбыт. Аны туран икки ансаамбыллаахпын оскуолабар ити ким Августина Федоровна киэнэ үҥкүү итиэннэ ВИА вокальнай инструментальный ансамбл. Балар буоллаҕына улууска ыытыллар культурный мероприятие постоянно активно кытталлар. Биһиги омук сиригэр куруук тохтутан ити билиҥҥи эҥээрдэр Бу биһи ыраахпыттан Алтын за рубеж выезжало 66 детей. Ансамблбыт ити кэлин атын ансамбллар кэлэн анньыһан киирэ тураллар. Быһыта иннэ гына биһи анньыһа атыгыт таахтаан. Окумаран кэлин кэйэн бара кыахсыты. Үп-харчы боппуруогар ити ким объединение барарыгар бу администрация документ онно Оҕо театра туох театр. Биһиги буллаана билиҥҥи буллааммыт тугуй диэн бэйэбитигэр ол картинынан галерейда биһиэнэ сыана курдук сыаналаан иҥинэн оҥордубут. Онтукпутугар буллаҥҥын детский музыкальный театр диэхпитин баар. Аны ырыаһыттарбыт бааллар, музыкант баар, үҥкүүһүттэр бааллар. Именно кыралаан биһи куруук аҕал-аҕал дии олорбакка бэйэбит эмэ кыра харчы киллэриэхинэн. Бастакы икки сүһүөх оҕолорго российский киин курдук буолуохпутун баар. Именно специалистар бааллар. Ону буоллаҕына дьэ били барыта урут тутуллан иһэн хаалбыт диэни хитэрэммит ол онтон-мантан умналаан Дьэ ол дьиэни хитэрэн киллэрдибит быйыл. Отуппут буоллаҕына, конечно, үөлэгин маһынан бу тахтан хаалла билигин эпсиэйдиэхпитин наада. Олох ис өттүттэн истиэнэтин, үрдүн Кинигэ таһаарбыппыт альбом. Аха. Буола. Буол хону көрбүтүм. Оны дьаҕалбытым. Онно баар бүттэ. Онтон манна биир оҕол киэнэ манна ону бар. Аны туран былырыын буоллаҕына биир оҕом үлэтэ Япония таҕыста выставкаҕа. Биэс оҕом үлэтэ буоллаҕына Москва баран международная выставка буолбуттар. Онон иһин туора үлэ-хамнас барар курдук. Онно мин ол ити Галина Александровна мин махтанабын ити кинигэлэр ити таһаатын улахан үлэлиир үчүгэй методист дьон. Ити сибэтинэй үчүгэй баай иллюстрациялаах кинигэлэр тахсыбыт. Өттөн тыһа чаатылаабыттар ону ааҕалбытым манна. Это олорбут онно көрдөрө сылдьабын. Эти биһиги хадаас хандаанньабытинник аны туран дьөссө Ити төрөөбүт алааһым диэн кинигэни таһаарбыт оҕолор уруһуйдарын хоһооннорун. Эйиттэн киирбиттэрэ да. Ой, синна хуах киирбэттэр. Билигин ити ийэ туһунан оҕолор суруйбут сочинение таһаарар. Эйигиттэн биэримэ түгэстэ этэ. Дьэ, онно уот быһыылаах. Ол оскуола кииннэригэр сылдьыбатнай оскуола. Киирбэтэ. Итини туран өссө били хаха ыстаан көрдөҕүнэ, хаалаан көрдөҕүнэ астына диэбиккэ дылы, манна күндү тааһы чочуйар сыал аһыллаа диэбитэ. Ону көрдөхпүнэ уонна били уруйунан кэлиэ сылдьан көрдөхпүнэ, күндү тааһы ким баҕар чочуйар. Оҕолорбут доступнай баҕайы. По технике безопасности онон мин оскуолабар онно да аһыахпына художественный кылааска. Именно биһиэхэ художественный кылааска үһүс, төрдүс кылаастан аҕалыыбыт. Онтон бу чочуйан бэлэмнээн оҕолорбут дальше үөрэнэн бараннар ити хунтаарга өспүтүгэр Ону буллааны, конечно, үп-харчы оборудование булларыҥ наада. Миэхэ биир специалист үлэһитэр, ол кырыылга таасы үөрэммит киһи. Ону туһаныахпын баҕарабын. Тарга иһин балачча туох баар, станоктар, Бааллар. Сорохторо тураллар. Буолуохтар. Алмааска буолбакка, эптэтей холобура чараит диэн тааска оҥоруох баар этэ үлэлиэх. Балаамастан таастан хаалыннар холобура. Алмааска киирдилэр. Баран биопсия диэн үрдээх үчүгэй таас баар биэхэ. Ол ким ыстарабаатап эти хуруйанан уонча араас күндү таас баар биһиэхэ. Ол олору биһи тэпсэһэ диэбит, оны үөрэппэппин. Ол иһин мин санаа дьөссө минералогияны үөрэтиэххэ барыта оскуола ушулаатын оскуолаҕа. Именно таастар үөрэтэһин бар булуохта. Биһиги быһаас бэс ыйыгар бэс этигэр Уус Алдаҥҥа бу тиэхиньикэ рабочай миэстэлэрин таһаарарга санитарнай барыахтаах диэн. Ону биир аан улахан боппуруоһун туолбуппут. Тыа иһигэр, саха иһигэр тааһынан, алмааһынан, муоһунан норуот тутар оҥорор үлэлиэххэ. Туох мэйди билиҥ биһи бэйэбит тыл көмүстээх, үрүҥ көмүстээх, платина баар, араас таас көрүҥэ баар. Уоттан тахха туонна туох муос баар, маамын. Керамика баар, манна биһи. Ону ол иһин мин оттон чэмэлиэнэ кимтэн ол сакиллартан киирэн көрдөөхпүн ол диилэ куотка ити президент уоруйаҥалар онтон кэлэн хыаммыт тэйэҥ. Ол бай Ону билигин бара сылдьарым. Я сейчас расскажу, что делается перед сегодня, а то как люди А, естественно, туран Ити промышленность диэтигэр именно тоҕо биһиэхэ ити промышленность кэлэн Именно биһи оҕону кыралыттан иһэр. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ көрө сырыттахпына норуот традиционнай ити кыһан иҥин оҥоруулара сэргиир буоллар. Отуктарын атылан онон бэлэх оҥорор буоллулар хотя бы. Именно ити норуокка олох хаһан үөрэммэтэх дьоннор, хаһан да кыһан көрбөтөх, уруһуйдаан көрбөтөх дьоннор онно кыттан үлэлии сатыыллар. Оттон билигин биһи именно биһи үөрэппит оҕолорбут итиннэ улаханнык хайдыахтаахтар диэн билэрсэ. Ол иһин художественнай оскуолалар үчүгэй үлэлиэхтээхтэр. Ол иһин итилэргэ өйөбүл оҥоһуллуохтаах, правительство өттүнэн үп-харчы көрүллүөхтээх, именно оннук тааһы чочуйар ол керамиканы Правительство биэрэр үбүн 4,2% улуус норуот үөрэҕэр киирбэр 4,2%. Онтон били холурун биһиэнэ буоллаҕына культуралар киэннэрэ туран бу культура Ол биир норуот норуот үөрэҕэр барар. Оттон ол буоллаҕына үстүн бу общественная школа биэрэллэр хаччыны. Оте эйиэхэ оҕолор да улахан дьоннор. Эйиэхэ оҕолор буоллар. Биһиги культура министерствота диэн. Улаханнык араарар хатаммат. Оны арааран аһардар. Биһиги манна тоҕо туппуппун Аны туран өссө биир маннык араарым. Манна ичи биир иккис араарым маннык бар. Холорун Билии бааҥҥа бу культура үлэһиттэригэр сыһыанна бу музыкальнай школа учууталлара Билии бааҥҥа хаччы булбаттар. Тоҕо диэтэххинэ эн культура үлэһитэ. Тоҕо уой хатаммата ити биһиги учууталлар кудаһаны бэччэ сыл үлэ учууталлаах билбаттан тахаһы учууталлаах киһи. Августина Ивановна отуттан тахаһы үлэ үлэлээбит киһи. Тугу уурбатта Билии бааҥ Билии бааҥҥа Тугу ылбатта? Үстүө таһыллыбат биһиэхэ культура үлэһиттэригэр бу учууталларга Культура үлэһитэ диэн. Ону буоллаҕына итиннэ мин санаабар бу быйыл кыһын бара сылдьыбытым директордым мунньахтара онно туран бэйэм министрдэ вопрос туруорбутум. Тоҕо биһиги бу дьону кытта кэпсэппэккитий дьутубуйду эбэтэр тоҕо бу биһиги Иваҥҥа счет аһыллыбат эҥин диэн ыйыппыппын ол биһиги ужаах уочаракка олоробут диэн. Оннук балыһанньа. Мин бэйэм идэм быһыытынан уруһуйщикабын. Труд чэпчэни уруһуйщикабын оскуолаҕа тоҕус сыл үлэлээбитим, мантан ити кэлин итин үлэлээбитим. Ити былырыыҥҥыттан дириэктэрдээн Итиннэ. Итиннэ сыстарыы бар. Биһиги врачтарга астыппыт манна здравоохранение. Здравоохранение ону таһынан буолла ведомстволар туохтара бааллар. Балыыһалара, поликлиникалара эгэ. Онтон барыларыгар астыбыт. Холобура, Оннук буолла. Итиннэ буоллаҕына дьэ именно итиннэ боппуруоһун киистэнэ бу биһиги өйөөбөттөргөн учууталлан бара сатаатылар. Нэһиилэ тутаттаатым. Холобур, үрдүк көтүгэлээх учуутал куоракка бара сатаата. Барыһап диэн икки министр бэйэ-бэйэлэрин өйдөһүөтүлэр. Өрө кырдьаҕас хайдалар туох этилээхинэ билигин бириэмэбит кылгас онон улахан уларыстен аймах боско дьон проблемсыйдаан Так, киһиэхэ бу кырдьаҕастар диэн даҕаны тыа хаһаайыстыбатын уопсайынан билиҥҥи хабы-бырааҕын көрдөххө олох уота дьаһалта Ол дьоннорго иһиллэрдилэр итиэннэ уһайбыт диэҥҥэ сорохтор таххан олорор буоллулар итиэннэ ити хам-түм кырдьаҕастарга доҕордоһон чэпчэтиилэрин оҥоро тураллар. Кыаҕынан иһэн киһи. Ону биһиэхэ Уопсайынан бу тыа хаһаайыстыбатын үлэлээбит быһыытынан көрөһүттахпына да үс хас маннык этэрдээх. Бастакытынан бааһына иһилээх хаалла. Бу ынтыс тоҕо диэҥҥэ тэриллибитэ. Онтун буоллаҕына ходуһа ортотугар ходуһа кытыытынан тиийэнэ уруота биир быспыннан. Онтун буоллаҕына олохтоотулар тыйыалын аһан ааһар. Киһим балык кыайан көрөр кыаҕа суох. Хайдах сатааннар туруобутун иһин. Ону холобур Пан не мечтай. Үбэ хаччыта баара эбитэ буолла ити бааһынакка туспа оҕуруоттуур эрэ балаһанньаах киирдэҕинэ кини туохтуурбут кыахтаах. Итиннэ сорохторо буолла бааһына дэлби бэриллэн турар. Бааһынайы туоҕунан обургутталаныа онно хаалан. Ону бааһынай хайдах даҕаны үлэҕэ таһаардахха. Холобур манна хоро диэн олоччу хаалла. Маннааҕы буоллаҕына ону толоон чугас нэһилиэктэр бары даҕаны Бааһына хаалыыта үчүгэй Бааһынайга даҕаны коллектив предприятие биэрбитиҥин үгүс бааһына билигин хорутуллан иҥиннээн Ол иһин билигин холобур ити Ньурбаҕа таһырыттахпытына холун чуукаартар 400 гектар бааһыналарын коллективный предприятие быырын уларысна. Тоҕо диэн тутулун кыыс патаан миэхэ Тоҕо өр сыллаах отус хапсыйдай. Ол иһин биир проблема. Бааһынай Латина крестьяннарга бэриллии туоҕа. Крестьяннарга бэриллибитэ манна баар. А ол штука просто били буойалары диэн онно кытара буолуо. Ылбыттара, ламмаранна хамтара Үгүлүөххэ Буоллаҕына уох диэн. Сир сир боппуруоһугар. Киһиэхэ бу администратор чааһынай личнэй дьоҥҥо киһи гектар диэн. Дууһаҕа ыалына. Икки гектарынан киһи субуй иитиэхтээх. Ардьаһыы өлөн олоруо. Бу буоллаҕына тоҕо маннык илдьэн буолла бу Элгээйигэ нэһилиэккэ бүгүн хоппуостина буолар. Аны билигин даҕаны киһи уста турар. Оттон бу тыа нэһилиэктэригэр буоллаҕына киһитэ аҕыйыы. Кинилэр буолла иһиттэрэ холобуй тохороҕо Иэһэн орохтоох тоҕуһун дуу, орох биирдии ыал иэһэн үс гектарга. Оттон манна бары дьон икки гектарга. Отонон хайдах эрэ мин бэйэм көннөрү хахалыы тохтуйдааһыммынан буоруйуон иһигэр уҥарба оҥорон баран биир дууһаҕа тиксэн диэн баран Холобур, дьэ бу нэһилиэгэ атын да буоллун, ол баран холобур хороҕо мантан кэлин улууска оҥорор чэ туора дьиҥи толкуйдаатахха уопсайынан ыалын эстэр кыахтаах мантан. Мин эмиэ улаханнык толкуйдуубун, ити вопрос четыреста ыарахан вопрос. Территория уларыйбата буолуо, нэһилиэксиэнэ онон манан ол хайдаҕара Уһун болдьоххо арендаҕа бэриллиэн сөп Уһун болдьоххо арендаҕа бэриллиэн сөп олох кыалла Бу манна чэпчэки манна бааллар. Биһиги чэпчэкитин билбэппит, өссө ыарахан курдук саныыбыт. Холобур дьэ мин хаһаайыстыбар сэттэ кэргэн. Үс түөрт килиэбит. Сиргэ биэс сүүстэн тахха тыһыынчан барар. Үс тыһыынча биэнсийэлээх холбоот маакам мин. Дьэ бу оччоҕо миэнэ кыайан толуйбат килиэппит. Осо баатына наһалыктаа таҥастаа ыал буоллахпыт. Оройуон сыанатын Элгээйи сыанатын тэҥнээбиттии диэммиппин. Оһорбут. Диэн биир буолуо, оттон ити туохтаах этибиттэрэ, чэпчэтэн эҥиннээн. Онон дьэ ити ыана уопсайынан Биир чааска трактор иһиттэн бу сэттэтин биир чааска биэс уон тыһыынча. Тоҕус диэхтэрэ буолла. Былаас диэн баар ол былаас диэхтэр. Оччоҕо налогун үрдэтин, налог сөбүллэр да чаана бир. Налогун үрдэтэн истэҕинэ ыаратар даҕаны. Сасыананы эп услуганы Бу электричество сыаната ыарахан дьиэ буолан, конечно, это республика быһаарар. Онтон дьиэҕэ тиийбит ол иһибэҕэ. Да, действительно, холобура бурдук, где онтон да просто ыарахан дьиэ буолан, конечно, республика көмөлөһүөҕэ Атыы-эргиэн колхозка эсэрдэ. Эһиги маньыгырдык сыттаахпыттана. Биир курдуктана ыарахсыаххына. Холобура, холодильник иин куруук атылаһыллыбат. Өр сылга суһарыллар тэриллэр. Онно Ол оннугар күннэтэ ийэ ыраахтан чэпчэки. Онно буоллаҕына эһиги бэйэҕит манна эмиэ туһанабыт. Аны буоллаҕына эһиги былырыын 34 миллиард туох кредит көрбүттэр табаарга. Онтон буолла 4 миллиарды көрүнэн тигэр. Күн аайы быйыл түппү ханнаны диибит. Ол суотугар эмиэ чэпчэтэ. Төнүннэрбэппит. Аччанан төнүннэрбэппит ол Десять. Бары сүбэлэһэргэ Уопсай мунньаҕын ыытаҕыт дуо? Э? Ыытаҕыт да? Ханнык боппуруостары хаһан көрбүккүтүй? Хаһан ыыппыккытый билэйиккитин? Тыын боппуолабыр ити бааһына бөҕөтө хаалар эбит хаалар. Оҥоһуллубут сирдэ. Соломмут дулҕатан. Туох бар. Эбаҥҥа ити хоппуостаҕына үлэҕэ киирбитэ. Оҕуон 19 тоҕуон ылларбыт. Онно Табаана диэн диэн бастакы уочарата 330 киирбитэ. 330. 330. Онтон Даван Дава диэнэ 200 га үлэлтэ баран иһэн тохтоон хаалбыт. Оттон биһи туһанарбыт диэммит деген туох элбэх ыллаҕа сылпыт. Ыһан сороҕо иккиһи буолла. Онон ити быйыл үчүгэйдик үүммэтэ. Уонна аҕыһуон тоҕуһуон гааһыл аайы Владимир Гош ыһар. Отоһол холобур даваан дава тохтоон алан билигин Диван один ким хаһайын? Ото биһиги ылаһы. Биһиги тэрилтэбитинэн ылаһы. Ити кырыстан маҕыт предприятие. Нэһилиэккэ осынан тыһыынча Производственный. 990 буола. Онтон 100 бэтэ бу крестьянскай хаһаайыстыбаларга көрдөһүүлэрин бэриллэн турар гына ол туһандар кытта бу баахыласка бэриллэн турар уже 200 гааны кини туттан турар 300 гаатын ол тантаххана ол киһи туттан турар буолар иһэлгээни элеккэ туһанан сөптөөх. Онон ити атын нэһилиэктэргэ ити дьаастарын иэдьэллэр. Конечно, ол хоро төрөөбүт дойдута, ол хоро сиригэр туһаныллыбакка олорор, ити толооҥҥо туһаныллыбакка олорон ол киниһэн. Эһидинник онон Киргиэ дамас бу крестьянское хозяйство Миэхэ туох да бээһэ кэпсээбиппинэн тугу Биир тонна эккэ диэтилэр 500 тыһыынча. Биир машина. 5 тонна. 500 тыһыынча хас массыына бэйэтилир. Бэйэҕитин киллэрэр буолла. Ыччатан биэриэх Онон 500 тыһыынча уон тонна буолбатах, кылтын уоллары биир тоннатар 5 тыһыынча буолар. Эти мантан оросчугунна таһаарда. Ону да биһиги баппыта. Олугар главный инспектор Ну как это так, килограмм мяса 50 тысяч. Тонна, тонна килограмм. Bir tonna. Вот же, если надо, да. Давай без мягких. Ну, то, что он Точно, это так не это вообще Поздняков об этом, молодец, ну сколько это надо было Север, Хүрбэ 7 тыһыынча нэһилиэнньэлээх улууска баара уһуо хүрбэ 7 тыһыынча ынах сүөһү баар. Биирдии. Куруук хайгыыр этим буолта дьоҕолаайын. Ота Савина Бүгүөр диэн киһи миэхэ сөп буолуох буолуп Искусственный бу тиэмэни киллэрэбит син онон Атаклаһааччытыгар туох хомуос ону Америкаттан Представляю финансовую корпорацию СЭПИ и хочу сказать, что Сахалгазпроинвест – это система. Не обязательно нам с вами быть лично знакомыми для того, чтобы работали программы, которые идут по линии СЭПИ. Сахалмазпроинвест работает по программам, которые утверждены у вас в районе. Сидя в Якутске, мы не знаем, что вам нужно. Здесь все, все программы утверждаются у вас в Улусе. Поэтому, если что вам нужно, не обязательно быть там лично знакомым с президентом, с вице-президентом, со мной. Все программы утверждаются здесь в Улусе. По этим программам уже вот эта вся система работает. В этом отличие вот этой системы, которая создана, от других подобных организаций. Но я хочу сказать конкретно то, что Вильгаев сделал. А? Ну, вообще-то все есть, специально же работают люди, только я удивляюсь, что они... Всем отправьте. Не обязательно, чтобы они лично нас знали. Ну вот, значит, в течение 93-м, 94-м, 95-м году, что именно Вильгаев сделано? Значит, в Ильгайской авторской школе, когда это было выделено, еще когда 7 миллионов, это большие деньги было, было выделено. Кроме этого, в Ильгайской авторской школе 135 миллионов рублей на приобретение автобуса было выдано. Для создания новых рабочих есть? Ну вот, ну это вы сами покупаете. Деньги мы финансируем, а там все остальное это ваше. Сюда, ну, для создания новых рабочих мест Ильгайскому малому предприятию было 10 миллионов выделено. Так, Центр материнства и детства, село Ильгай, было 3 миллиона. Мемориальный комплекс села Ильгай тоже были деньги выделены. Кроме этого, значит, финансируется строительство участковой больницы на 25 коек село Ильгай. Уже финансирование 162 миллиона рубля выделено. На счете у нас есть. Вот. Кроме этого, значит, международный лагерь в селе Ильгай 151 миллион рублей выделено. Экологический. Так, кроме этого, по линии, значит, САПИ, в общей сложности я подсчитала 500 миллионов рублей. 500 миллионов. Нам не преподают. Вот, Авторская школа, автобус, каким важным. Сунтарского вуза. Вот из них четверо, значит, у вас. А эти деньги тоже через наш банк пришли. Дивиденды по акциям Билибанка платим. 78 учителей. Вот, тоже все эти деньги через нас пришли. Ну, общая сложность сколько? Ну, вообще, тут это очень много считать. Где их деньги, а где обслуживаемые, тут как-то грань надо делать тоже. 1 миллиард. И если вы, у вас есть какие-то программы, значит, все программы, они намечаются здесь у вас в Улусе. Я, например, вот первый раз приехала, я, конечно, вас, ни ваших проблем, ничего не знаю. Здесь есть у вас администрация. У вас вот, глава администрации САПИ работает очень хорошо. Другое дело, что это, может быть, не рекламируется, потому что это все время под угрозой того, что если скажут, о, САПИ слишком много дало, тогда с бюджета меньше денег дадут. Поэтому вот такая немножко хитрость есть, не рекламируем. А фактически фонд работает в Сахалмасове. А, и кроме этого еще в Сунтарском улусе миллиард с лишним, значит, на финансирование жилищного строительства только через наш банк. Учителей, да? Нет, не учителей вообще. Вообще, финансирование жилищного строительства. А учителям я не знаю, не считала. Из них, вот, значит, всего уже построено 34 жилых дома. Вот мы начали только с июля финансировать. Хорошо. Сложно сокращение финансирования у нас. Да, уже уменьшать там, да. Так что я не знаю. Я со вчерашнего дня скажу, что с таким ничего не делаю. Правильно. Мин дьэссе биирдэ чиҥэтэн этэбин, тугу массыынанан барыым ыла диэн кэпсээбиттэрин Дьокуускайга да бэйэтэ кэпсээбиттэрин балайда реформата буоллун, эргиэн да буоллун, дьоллоҕун көрүү боппуруостарыгар балайда хамнааһын быйгыһа кыайбат буолбут. Иккиһинэн сүрүмүн оҕону кыттыгаҕа түсүбүтэ. Учууталлар иһи саалаама. Саалаама эбитэ. Көрө биһиги эһиги кыаххыт иһинэн. Бииринэн биһиги норуот үөрэҕириитэ кэнники үс түөрт сылга биэрдэ республика. Манна бүтүн республика манна улууска бюджетин төрт Учууталларга биир саҥа тарифка ыам ый манна ирдэнэр. Иккиһинэн учууталларга үрдэ биир тыһыынча Норуот үөрэр диэн анааммыт үс сыллаата баанаспыт санаалаах. Уонна 110 миллиард биэрбит. Норуот үөрэҕириитин үгүлээн эргитиҥ. Аҥардас 95 сыл түмүгүнэн учууталларга анаан биир тутуллар 31 миллиард диэн бу баар. Хаһан баар этэ маны? Ону таһынан 1 тыһыынча ити аан дойдутааҕы оҕо пуона баар. 1 тыһыынча учуутал стипендия олохтоох. Ый аайы биэстүү үс. Тугу булбуппутун барытын оҕолорбутугар. Онтон тыа сирин оҕолоругар 107 тыһыынча оҕо детсовой үс сыл эбит. Дьэ биһиги көрүөт гына көрөн Эһиэхэ оройуон үрдүнэн биэс сыл Алта тыһыынча. Ол оҕоҕо норуот үөрэҕириитэ үлэлиир киһи ахсаан иккитин таҕыс. Биир дууһа биир үөрэх алаатыылыгы икки оҕо. Ханна оннук ноҕуруускалаах баар этэ. Онон такыйыы өттүнэн ылар Улугарда улахан уол биир да золотой медаль оҕонньор. Биир да оҕо саҥа ааттар диэн Бу анда биир искусствотер буолбатах, биир Россия таҕыспыт, Россияны анаан планетарный Саҥа ааттар үрбэһис үйэ үрбэ биирис үйэҕэ Үөн баар диигин. Россия аан дойду чемпиона алта оҕо буолла ааспыт сыл. Онтаачча биир да оҕо буолла. Үрбэ биэс ыччат Россия чемпиона буолла. Биир сыл. Онтааттан биир да оҕо. Бар Баникин. Баникин диэн бар 95 Россия. Туохха? Россия Россия ким? Ким диэн ол Россия чемпион. Россия чемпион. Зона вода. Бу Россия чемпион бу оҕолорго. О, получила ыччаттарга. Вот. Ити аны шаарар дуо? Ити үчүгэй уруһуйга диэн туохтуубут талааннаахпыт. Ити Максим Нимоховтан оҕону истибиккит да? Томпо улууһуттан, Мэҥэ Көрөн баран, ити Фредерикон Майор диэн үйэ председателэ бар, аан дойдутааҕы тэрилтэ. Холбоһуктаан ахсыан Онно баран бэйэтин уруһуйун туттар. Оннук быраабыла. Ити дьиэтин Максуттан оҕону истибиккит Алдаҥҥа. Уон хаастааҕы уон биир кылааһы бүтэрдэ. Уонна түөрт кылаас Беспомощскай оскуола. Кавалерскай аатынан аан дойдутааҕы күрэхтэһии чемпион буолла. Ити Гаврил Колесовтан оҕону истибиккит да? Билэн. Билэн. Уус Алдан оҕото. Чурапчы. Дириҥ буолуо. Оҕо талаанын олох айыннарыахтаах. Наар ытаама туохпут оскуолабыт эргэрдэгит эһиги куотуна хатыыта Россия үрдүнэн ханнык уобалас кыраай баар ээ? Саха ыриттан ылан Ону ийэ эппиэттиргит. Аны оҕолор ханна бараллар ини? Аҕыс оҕо барда эбит. Үөрэххэ биэһэн оҕотто. Түөртэн оҕотто. Олох буолар. Онон туон үксэ учууталга барда. Ата бу алмааска үөрэҕэр тоҕо ким да барбат. Ити ньиэппит үөрэҕэр тоҕо барбат. Электричество үөрэҕэр ким тоҕо да барбат. Бааҥҥа суол бикас баан үөрэҕэр тоҕо барбат. Москва иккого үөрэнэ сылдьар былырыын выпустан Банковскайга. Московский международный политологический институт. Банковское дело университет. Амбросий Егоров. На втором курсе уже. Мин дьоммор этэбин ээ, эһигилээх туһу биһи элбэх хараабыллары Ликай океаҥҥа көһөрдүбүт. Черный муора дьалатыйа хараабыллар Балтийское муора биир да Барытын элбэх бүтүгэн атын барбат. То есть республика хайдытын суон көрө олорор. Аадас уонна кылаабы тэйин диэбэт. Оҕо тугу бу бээһэ миэхэ диэбит туох да бэртээхэй. Манныгы тоҕо биһиги алмаас күрүлээн биэрдэ. Алмаас куота бытаас. Туох да бэртээх оҕолорун оҕолорун Автобустан саҕалаан понимаешь, чугас тиийэ. Оскуола үтүөстүбүт кичээн өртөн учетунньу омук